Sgwebo nginombuzo lana imuphi nje mhlawumbe umculo obona ukuthi lo hayi akakwazi ukuvika ngokwemvuko usisayimanenge ngamahlanga lapha ayimanenge ngamahlanga khona nje insizwa kulezi insuku impela engangizwile ngazi noma mhlasimpe belisaka lempuphu la kuba nje walapha ukubhala uSgwebo ngoba angishona impela ngaphatha igama la Sgwebo uFokamele hayi nibangani uFokamele Ufokamele ngesibambe sami iskhwili angiboni futhi ukuthi ngathi ngaphamisa siphi isandla phakathi kwakemfikisa mbona zimsinda zonke lezandla angazi ukuthi esibangayo kodwa ke ngiyakuhlonipha ukwenza kwakho yazi kuhle sisithi umuntu wabe into yakho engakufuni yakukhombisa ukuthi akufuni kunomuntu okuhlekisa into ebizwa ngenclinini yabo so mina esayidini lami nje ayimthanda impela angeke azavika impela into yophethe mina akakwazi ukuvika futhi ngisho nje kanje kodwa ke ngiyayithanda ingane yakhe ngoba uyaforce yena uyaforce impela ngoba indoda engangezokuthi ishaye igolide esikhaleni nje indoda nje engathi iyayithanda izinto kodwa manje ukuthi ithola inawo so angazi ukuthi sibangani naye kodwa futhi vele lokho ngeke kuvele masingakadibani njengabafana masadibana njengabaculi yabo bese kuba khona ke umzala wami nje khona lapha eduze kwakhe angazi bazama ukwenzani lezi nyanyana bayihlanganisa lapha yabo vele umuntu mangabe yabona sisima ukugobela ungenzela amagobongo ngwadla bese ngijawu ukuphuma bese ngidla igobongo lakho wathi ngathini ngeke ikhanda ngadini futhi ngizohlanya phela mangihlanya ke ngihlanyisa abantu abaseduze kwami yabo so abantu abaseduze kwamthanda nabakwazi ukumbonisa kuloko bamfaka kakhulu ngekhanda ebese kubala abantu ukuthi abalandeli bakhe ngivele ngibadabele futhi ngiyabathanda laba bantu indlela abakhuthele ngayo inkinga abakhuthalela into engekho nothi labantu ukuze khona ngobeculwayo abantu beziyo ntuju esimboli kuthiwa nanga ngemphambe kuthiwa wasithele emafini umthande umculo wakhe into enjalo nje uthatha uyamlandela uthi ufuna ukufika manje eduze vele uzungasezwa lutho nje into efana nje sesithele emafini nje yabo kodwa ngiyafisa mhlawumbe omzala nje ungizwe bafuthu ngebe mbonisa labambonisa bona angaze ubona besadinga ukuboniswa ngokwabo ukuthi vele ziyophusana emaweni wasandle mbo ngathi ziyophusana emaweni